الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Аллаху Таала сыйлы Къуранда айтады: «Биз бергенбиз, дейди, сеннге Каусарны, Аллаху Таалагъа къуллукъ эт да, намаз эт да, эм да къурман кес», дейди. Ол сеннге аман айтхан, сени юзюгюнг кесилгенди деб айтхан, аны кесини юзюгю кесилгенди деб Аллаху Таала Къуранда алай айтады. Джамагъат, биз Аллаху Тааланы кючю бла, Аллаху Тааланы къудрети бла, Аллаху Тааланы рахматы бла энтда бир байрам кюнюбюзге джетишдик. Аллаху Тааланы кесине болсун шукурла. Аллаху Таала бу байрам кюннге джетишдиргенича да, бу кюнде этилиннген къуллукъланы Аллаху Таала кеси къабыл этсин. Этилир къурманны да Аллаху Таала кеси къабыл этсин. Бу кюнле эм сыйлы кюнле, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына: «أعظم الأيام عند الله», Аллахны аллында эм сыйлы кюнле, дейди, «يوم النحر ويوم القر» деген. Мал кесилген, къурман кесилген кюн, дейди. Бу бири да аны ызындан келген кюн, Минагъа чыгъыб, алайда бегиген кюнлери деб, алай айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Ол себебден, джамагъат, бу кюнледе талай уллу ишле этилиннген этелле, андан эм кескини, эм белгиси не затды десегиз, ол хаджиликди. Хаджиликни бюгюн тамамланнган кюнюдю. Аллаху Таала мындан да, къайдан да болсун, барыб хаджилик къылгъанланы Аллаху Таала кеси, хаджиликлерин кеси къабыл этсин. Этген дуаларын Аллаху Таала кеси берсин. Не ашхы умутлары бар эсе, Аллаху Таала дунияларында да, ахыратларында Аллаху Таала кёзлери бла кёрюб, къоллары бла тартмасын Аллаху Таала кеси берсин. Аллаху Таала Къуранда айтханлайына хаджиликни юсюнден, Аллаху Таала Къуранда айтады: «يا أيها الذين آمنوا», Аллаху Таала Къуранда айтханы, сизге хаджилик борч болгъанды, Аллаху Таала хаджиликни борч этгенди, кимни къолундан келе эсе деб, Аллаху Таала алай айтады. Ол сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде сахабаларына айтады: «Къолундан келген, — дейди, — хаджилик къылыгъыз», — деб алай айтады. Ол сагъатда айтады аланы бириси: «Эй Аллахны келечиси, хар джыл сайынмы?» — деб сорады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Хоу десем, — дейди, — борч боллукъ эди сизге», — деген. «Алай болгъанлыкъгъа, къолугъуздан келгенича», — деб Аллаху Тааланы келечиси алай айтады. Ол себебден бу ай хаджиликни айыды. Бу айны юсюнден Аллаху Таала Къуранда да айтады: «إن عدة الشهور», бу ай хаджиликни айы болгъанча, эм да харам айланы бириди. Харам айла деген магъанасы неди? Хурмети болгъан айла. Хурмети болгъан айла, ол айда не уруш этерге, не къазауат этерге, не къан тёгерге эркинлик болмагъан. Ол айлада этилиннген сууабла къат-къат болгъан, этилиннген гюнахла да къат-къат къошулгъан аллай айлалла. Ол айланы ичинде Аллаху Таала да хаджиликни буюргъан этеди. Аллаху Таала Къуранда да айтады аны юсюнден: «إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا». Аллаху Тааланы аллында айла, дейди, 12 ай бар, дейди. «في كتاب الله», Аллахны китабында, дейди. «يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم». Аллаху Таала кёк бла джерни джаратханында, дейди, 12 ай этген, дейди. Аланы тёртюсю да хурмети болгъан айлалла, дейди Аллаху Таала. «ذلك الدين القيم», ол, дейди, бегиб тургъан дин, дейди Аллаху Таала. «فلا تظلموا فيهن أنفسكم». Ол айланы ичинде кесигизге артыкълыкъ этмегиз, деб Аллаху Таала Къуранда алай айтады. Аны кибик ол хурметли айла болгъан бла къалмайын, Аллаху Таала ол биринчи Зулхиджа айны 10 кюнню юсюнден да айры хайыры болгъан Аллаху Таала Къуранда айтады: «والفجر وليال عشر والشفع والوتر», — деб алай айтады, дейди. Мен ант этеме танг бла, дейди, эм да ант этеме, дейди, 10 кече бла, дейди. 10 кече дегени Зулхиджа айны ма бюгюн 10-чу кюнюдю, Аллах айтса, ол кюнле бла ант этген Файгъамбарыбыз Аллах Таала Къуранда, Аллаху Таала бир затны магъанасы терен болгъан зат болмаса, аны бла ант этмеучанды. Ол себепден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да муну юсюнден кёп тюрлю хадислери барды. Аладан эм белгиси, Арафат кюн, дейди, ким ораза тутханы болса, ол Арафат кюн ким ораза тутханы болса, дейди, тюнене Арафат кюн эди. Аны, дейди, Аллахдан умутум алайды, ётген джылын да, эндиги джылын да Аллах гюнахларын кечер, деп алай айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Тюнене джамагъат, миллет бары хаджиликде Арафатда сюелдиле. Арафатда сюелип, алайда эталгъан, не къолларындан келген эсе, къуллукъларын этдиле, этген тилеклерин да этдиле. Аллах Таала тилеклерин кеси къабыл этсин. Ол кюн этилген дуала барысы да къабыл болгъанын Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтхан этеди аны юсюнден. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да джашауунда бир кере хаджилик къылгъан, джамагъат. Бир кере къылгъанында да ауушур джылны ал джылында къылгъан. Аллахны саламы анга болсун. Сора Арафатха сюелгенинде, дейди, миллет да тёгерегинде джыйылгъанда, быллай сёзлени айтхан, джамагъат. Бу сёзле алтын бла джазсанг да джазарча сёзледиле. Нек десенг, бу сёзледен тайса муслиман адам, муслиманчылыгъын тас этген, муслиман халилигин джокъ этген, муслиман шанларын тас этген, аллай бир халиге киреди адам. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къысха айтхан эсе да, терен магъанасын берген этеди. Айтады: «Я айюханнас, эй адамла», дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хаджилик таусула тургъан кёзюуюнде, Арафатны кёзюуюнде айтады, Аллахны саламы анга болсун: «Я айюханнас, инни лаалли ла алкъакум баъда амикум хаза, ами хаза». Мен, дейди, быйылдан сора сизни бла тюбемезге да болурма, деген. Кертиси да, Аллах Тааланы келечиси эндиги джыл джетерге, эндиги Арафат джетерге джашауда къалмагъанды, Аллахны саламы анга болсун. Айтады: «Хаза фи шахрикум хаза». Эндиги джыл мен бу заманда сизни бла тюбемезге болурма, дейди. Бу айыгъызгъа да тюртюлмезге болурбуз, дейди. Ва мимма къала, ол айтхан сёзлерини ичинден Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол хутбада аллай затны айтады: «Инна димаакум ва амуаликум харамун алейкум иля яумин ан талкъау раббакум». Сизни къаныгъыз да, дейди, сизни рысхыгъыз да, дейди, бири-биригизге харамды Аллахха тюбегинчин, дейди. Аллаху Тааланы келечиси муслиман адамны бири-бирине рысхысын да, муслиман адамны бири-бирине къанын да харамды Аллахха сиз тюбегинчи деп алай айтады. Джокъду эркинлик муслиман муслиманны къанына чабаргъа, джокъду эркинлик муслиман муслиманны рысхысына чабаргъа. Аны айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. «Ала хал балагът, мен сизге джетдирдимми?» дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. «Айтханым джетдими сизге?» дейди. Айталла: «Хоу», дейле сахабала. «Аллахумма фашхад». Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Я Аллах, сен шагъатлыкъ эт», дейди. «Айтхан сёзюме сен шагъатлыкъ эт», дейди. «Мен былагъа юретдим», дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, не муслиманны не къаны, не рысхысы бир-бирине халал болмагъаны, бири-бирине харам болгъаны мен джетдирдим. Я Аллаху Таала, сен мынга шагъатлыкъ эт, деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады. «Инна рибал джахилия», джахилияны процентлери да, дейди, харамды, бюгюн аякъ тюбюмдеди, дейди. Эм биринчи процент да Аббас, Абдулмуталибни джашындады да, аны да мен тюшюрген этеме, деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады. Ва къала, ызындан да аллай сёз айтады, Аллахны саламы анга болсун: «Инна шайтана къад яиса ан юъбада фи биладил араб». Шайтан, дейди, умут кесгенд, дейди, арапланы джерлеринде анга къуллукъ этилиринден, дейди. Шайтан умут кесгенд, дейди, арапланы джеринде анга къуллукъ этилгенден, дейди. Айтыргъа, анга къуллукъ этилинник тюлдю мындан ары, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны умметини муъджизаты, караматы да неди? Файгъамбар алейхиссаламны уммети Аллахдан башха кишиге къуллукъ этерик тюлле, аны айтады, джамагъат. Бусагъатда муслиманла бир-бирлерине: «Сен ширк этесе, сен аллайса, быллайса, кафырса», — деп сёлешген, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны умметинден чыкъгъан сёзле ала, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къуллукъ этилинник тюлдю Аллахдан башха кишиге дей тургъанлай, огъай, ала ширк этелле деп, кеслерича бир затланы къурап, не ючюн этилинеди? Муслиманны бир-бирин арасын бёлюр ючюн, бир-бирини къанын тёкдюрюр ючюн. Ол муслиманны къанындан, муслиманны къылыгъындан тюл, джамагъат. Муслиманны тышындан келген къылыкъла ала барысы да, бу таза динни бир-бирине этип, муслиманланы къанын тёкдюрюр ючюн, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам не дейди? Шайтан умут юзгенд, дейди, араб джерледе анга къуллукъ этилгенден, дейди. Алай болгъанлыкъгъа, ичигизде турлукъду къайгъыла ачар ючюн, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Шайтан ичигиздеди, дейди, къайгъыла ачар ючюн. Къайгъыла бла болуп турмайбыз оюн, джамагъат, бир-бирибизге. кёлю къалгъаныбыз да, ачыуланнганыбыз да, бир-бирибизге тил тутханыбыз да, сёлешмегенибиз да, джаулукъ этилгенибиз да, барысы да дуния къайгъыла ючюн болуп турады, джамагъат. Ол себепден айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам: «وأنه يبقى بينهم في التحريش. ألا هل بلغت؟ Мен сизге джетдирдимми?» — деп алай айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол сагъатда хо дегенлеринде Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «اللهم فاشهد». Я Аллах Тагъала, дейди, шагъатлыкъ эт, деп алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. Я Аллах, шагъатлыкъ эт, мен айтхан эм, шайтаннга киши къуллукъ этерик тюлдю деп, муслиманлагъа деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кеси Аллахдан шагъатлыкъ айтдырады. Аны ызындан айтады, Аллахны саламы анга болсун: «واستوصوا بالنساء خيرا». Юй бийчелеригизге да, дейди, игилик бла осуят этигиз, дейди. Алагъа иги болугъуз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «ألا فلا ترجعوا بعدي كفارا». Мени ызымдан, дейди, кяфырла болуп келмегиз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Муну къалайда айта турады? Арафатда айта турады, джамагъат. Ахыр хутбасы, саллаллаху алейхи ва саллам, Арафатда Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтханы: «Мени ызымдан кяфырла болуп келмегиз», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Муслиман къалай кяфыр болгъа боллукъду, джамагъат? Файгъамбар алейхиссалату уассалам сагъатда айта турады: «Сиз шайтаннга къуллукъ этерик тюлсюз», — деп. Ызындан айтады: «Мени ызымдан кяфырла болуп келмегиз», — дейди Аллах Тааланы келечиси. Сора сахабала соргъан этелле: «Къалай болгъа боллукъду кяфырла?» — дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «يضرب بعضكم أعناق بعض، وإني تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي، كتاب الله وسنتي». Бир-биринги къанын тёгюп, дейди, бир-биринги бойнуна уруп, бир-биринги къанын тёкген сагъатда, дейди, кяфыр халда келликсе, дейди, мен сизге, дейди, эки затны къояма, ол затлагъа къадалгъаныгъыз болса, дейди, чырт да аджашырыкъ тюлсюз, ол Къуран бла мени сюннетим, дейди, мен джетдирдимми сизге, деп Файгъамбар алейхиссалату уассалам соргъан этеди. Сора айталла: «Джетдирдинг, эй Аллахны келечиси», — дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «اللهم فاشهد». Эй Аллах Таала, шагъатлыкъ эт мен алагъа джетдиргениме, деп алай айтады. Ол себепден, джамагъат, бу кюнледе кёп къуллукъла барла. Сагъатда Арафатдан тюшдюле тюнене. Аллах кеси къабыл этсин. Муздалифагъа келип, шайтанланы атаргъа, шайтаннга атаргъа ташла джыйдыла. Андан барып, шайтаннга таш атдыла. Барысы да къуллукъла, джамагъат. Шайтаннга таш атхандан сора чачларын джюлдюле. Аны ызындан къурман этдиле. Аны ызындан тауафул ифада болду. Эндиги бир сагъатда мадары болгъанда ийд намазгъа джыйылгъан этгенди. Бу уллу къуллукъланы барын да Аллах Таала кеси къабыл этсин. Бизни да этер къурманыбызны Аллах кеси къабыл этсин. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, ол кюнледе эм иги иш этеригиз, дейди, ол къурман мал кесеригиз, деп алай айтханды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады, къыямат кюн, дейди, ол малны мюйюзю да, дейди, туягъы да, джюню да, къаны да, дейди, Аллах Тааланы аллында сеннге уллу хайыр бла, сууап бла келген этерикле, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа къурманны хайыры неди деп соргъанда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, къурманны хайыры олду, дейди, ненча тюгю бар эсе, аллай бир сууап джазылады сеннге, дейди. Биреулен айтады да, джюнлю эсе уа деген. Къалын джюнлю мал эсе уа дегенде, джюнню ичинде да ненча тюгю бар эсе, аллай бир сууап джазылады сеннге, дейди. Малны кесген сагъатында, дейди, аны къаны джерге тюшгюнчю, Аллахны аллында бир джерге тюшеди, деп алай айтады. Айтыргъа, джерге тюшгюнчю, Аллах Тааланы аллында къабыллыкъ бла, дуангы къабыл этген бла, къурманынг къабыл этген бир дараджагъа тюшген этеди, деп Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтады. Ол себепден Аллах Таала къурманыбызны кеси къабыл этсин. Ибрахим алейхиссалату уассаламны къурманыча Аллах Таала кеси къабыл этсин. Ибрахим алейхиссалату уассалам да, Аллахны саламы анга болсун, аны джашы Исмаил алейхиссалату уассаламны арасында болгъан хапаргъа адамны джюреги эримегенлей, эзилмегенлей тынгыларча тюлдю. Нек десенг, къартлыгъында Аллахдан джаш тилеп, къартлыгъында, джылы къартлыкъгъа келген сагъатда бергенди Аллах Таала анга Исмаил алейхиссаламны. Сора сабий туугъанда да, кес энди сабийинг деп айтхан сагъатда, адам къаллай бир Аллахха ийнаныргъа, къаллай бир Аллахха таяныргъа керекди, Аллах Тааланы айтхан сёзюн аузундан тюшюрмегенлей, не дегенин этерча. Амма сабийни алып, къурманнга келтире тебирегенде, Аллах Таала айтады, сеннге кёрюннген затха сен ие болдунг, айтхан сёзюнге сен ие болдунг, биз сени уллу сынам бла сынадыкъ, дейди. Уллу сынам болмай не боллукъду, джамагъат, адам джашын кесе тебиресе, уллу сынам бла сынадыкъ, дейди. Аны орнуна биз сеннге ма бу къочхарны бердик къурманлыкъгъа, дейди. Ол сагъатда бисмиллах, бисмиллах деп Исмаил айтханды, дейди. Аны ызындан да айтады, дейди, Ибрахим алейхиссалату уассалам, Аллаху акбар ва лиллахил хамд. Аллах да эм мийик, Аллахха болсун махтаула, дейди. Аллахха болсун махтаула, джашын кесдирирге эркинлик бермегенлей, къочхар бергенине аны орнуна. Ол себепден Аллах Таала бу кесген малыбызны да эсибизге тюшюре. Ибрахим алейхиссалам бла Исмаил алейхиссаламны арасында болгъан хапарны ол халда эсибизге тюшюре. Аллах Таала бизни ол сынаулаб сынатмагъанлай, алайына къочхарны бергенине шукур эте. Андан да хайырын да къалгъаннга да чача да, кеси да аны этинден къапхан сагъатында аны да эсине тюшюре. Къул Аллах Таалагъа шукур этсе, анда да файда болур. Аллах Таала келирге къууанч бла жетдирсин. Этер къуллукъларыбызны да, этген къуллукъларыбызны Аллах Таала кеси къабыл этсин. Аллаху Таала кетген жыл былайда болуп, быйыл былайгъа дери, бу заманнга дери жетишмей къалгъан къарындашларыбызны да Аллах Таала, эгечлерибизни да Аллах Таала жаннет ахлу этсин. Кимлени Аллах Таала башына бош этген эсе, алагъа Аллах Таала женгил этсин. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Аллах Таала кеси къабыл этсин. Жамагъат, ма былай гьытлагъа жюрюгенча, жумалагъа да жюрюсек, хайырыбыз кёп боллукъ эди, Аллах айтса. Былайда сыйынмай, эшик аллында сюелип турабыз. Бу гьыт намаздан эсе жума намазны къачы уллуду. Аны билигиз. Жума намаз ол фарызды. Аллах Таала Къуранда да айтады аны. Жума намазгъа жюрюучю болугъуз, Аллах разы болсун. Ким, дейди, юч кюнню жума намазгъа, юч кере жума намазгъа себепсиз, чурумсуз келмей къалса, жюрегинде тамгъа салынады, дейди, ол адамны. Тамгъа да ол имансызлыкъ, эки бетликни тамгъасы, жамагъат, анга да сакъ болургъа керекбиз. Аллах Таала кеси келир жыл бу заманнга былай бла къалмайын, жангы межитибизде къуллукъ этерге насып Аллах Таала кеси берсин. Аллах кеси къабыл этсин.